Tini Bible verse May 26, 2023. Norok samo hamya klaima bebak no nakarbai di. Te norok sakni bagai bukha katal bai wansukma katal khlai di. O Israel rok norok tamni bagai thuinai. Khoroksa phano thuilangthung hunai ang naya hunai subrayung sawo. Hake bukha ki philei thangsidi. Ezekiel chapter 18 verse 31-32. Kai tonono hambai. Jung sumsok khlai thina lama himai tongphoro nung. Jungno kubui lama no phunungma bagai te jungno langma katal romani bagai. Kai tonono Bible ya hambai. Joto surima subrai Kristo ni mungbai surima sano. Amen.